Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, кёп джырла бла назмуланы автору Сюйюнчланы Азаматны 100 джыллыгъын белгиледиле. Республиканы журналистлери бла джазыучуларын басманы байрам кюню бла алгъышлап, саугъала бердиле. Гитче Къарачай районну Первомай элинде джарыкълыкъ юйню джангы мекямы ишленеди. Къарачай-Черкесияны биринчилигине аталып, Сары-Тюз элде джаш адамланы арасында армрестлингден эришиуле болдула. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид Россия Федерацияны башчысы Владимир Путин бла Москвада тюбешгенинден сора келип, бу кюнледе республиканы джууаплы къуллукълада ишлеген адамлары бла тюбешиу къурагъанды. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид Къарачай-Черкесияны правительствосуну министерстволарында ишлегенлени, къысхача айтыргъа, джууаплы къуллукълада ишлеген адамланы барысын да чакъырып, кенгеш къурагъанды. Ол Москвада Россия Федерацияны президенти Владимир Путин бла тюбешгенини юсюнден хапар айтып, быйыл этиллик ишлени да белгилегенин чертди. Бизни регионда быйыл этиллик ишле кёпдюле. Джангы миллет проектле салыннгандыла. Алгъынгыланы да тындыра, промышленностха, къурулушха уллу эс бёлюрге кереклисин айтды. Этого удалось достичь путём реализации федеральных и региональных антикризисных мер, в том числе благодаря активной инвестиционной деятельности на территории республики. О реализуемых инвестпроектах я также доложил президенту. В целях дальнейшего развития реального сектора экономики, создания новых рабочих мест и стимулирования импортозамещающих производств мной принято решение объявить текущий год годом развития промышленности. В ходе встречи Владимир Владимирович обратил внимание, это продолжение реализации приоритетных национальных и федеральных проектов, в том числе это и ИБК, и сами национальные проекты. Также дальнейшее строительство и ремонт социальных учреждений в сельской местности. Прошу вот коллеги правительства и вице-премьеров, и министров, ответственных за определённые национальные проекты, чётко выстроить планы работы на год, уточнить потенциальные риски, узкие места, которые нам нужно проработать совместно с федеральным центром. Бизни регион эл мюлкню, джерчиликни, малчылыкъны региону болгъаны себепли, анга уллу эс бёлюнюрге кереклиди. Аны тышында да газ тартыугъа, джолла ишлеуге, адамланы тилеклерин, джашау болумларын игилендириуде кёп иш этилирге кереклисин айтды. Быйыл джылны ичинде этиллик ишлени хар бир санагъатны тамадалары планларын да салып, узакъгъа созмай, джылны аягъына тындырыуну юсю бла бегимле алдыла. Халкъыбызны тин, тил байлыгъына, культурасына кесини уллу юлюшюн къошхан урунууну, къазауатны да ветераны, алим, устаз Сюйюнчланы Азаматны 100 джыллыгъын белгиледиле. Халкъыбызны белгили уланы, Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, кёп джырланы, назмуланы да иеси, ёмюрю устаз болуп ишлеп, джаш тёлюге ана тилден терен билим берип, джашауну тюз джолуна салып, къралына, халкъына джарагъан адамла этген алим джаш Сюйюнчланы Азаматха арабызда джашаса, бу кюнледе 100 джыл толлукъ эди. Ол ата джуртун, ана тилин бек сюйген джашланы бири эди. Озгъан кюнледе аны юйю, музейде Къарачай шахарда администрациясындан, университетинден да джазыучула, джамагъат, политика къуллукъчула келип, митинг этдиле. Сюйюнчланы Азаматха. Къаллай джашындан айырылды джерим, хар бир сёзюнден бал тамгъан, хар этген ишинг адамлыкъ къала, джырынг, назмунг да джан салгъан. Багъалы Азамат, сен ырахат джат, ишинг аллына барлыкъды, сени джырларынг эм назмуларынг джюрекде орун аллыкъды. Келлик тёлюге этип кетгенсе сен къол ызынгы аманат, биз багъа бермей къалай къояр эк, къалай джазгъанса аламат. Ёлгенди дерге болурму санга, хар кюнде сёзюнг биргеме, хар терезеден джырынг эшитиле, мамырлыкъ тёге джериме. Сенича адамгъа ёлюм болмайды, Чексизди сени ёмюрюнг, джырларынгы да бир ариу джырлайла ол сен эркелетген джаш тёлюнг. Эшигинг сени ачылыб эди джолда джолоучу болгъаннга, джандетли болгъун, закий Азамат, бир джарыкъ эдинг туздамгъа. Бютеу джашауун джаш тёлюге ана тилден терен билим бериуде кюрешген Сюйюнчланы Азамат джуртубузну ариу джерлерини юсюнден алагъа назмула этиб, джырла этиб тургъанды. Салам сеннге, Къобан башы, акъбаш таула, джашил ёзен, Къарачайны къадау ташы, кёбню эшитген, кёбню кёрген о къара таш, ненча ёмюр озгъан болур сен туугъанлы, ненча таш, агъач, къум, кёмюр болгъан болур сен орналгъанлы. Кёк тенгриси ийген болур сени бизге саугъа этиб, Кяба ташча сен бир огъур таш болгъанса кёкден эниб. Сен бир дууа, сен бир Къуран болдунг къарча нартха, джашха. Азмыды таш джерде джатхан, баш урмайбыз башха ташха. Сен Аллах джаратхан китаб, атынг сыйлы, къачынг мийик, къарайма сени тансыкълаб, къарчагъа тюбеген кийик. Мен толу ийнана эдим, что халкъ къайтырына, биринчиси. Телеграмма бериб, къарнашларымы да чакъыргъан эдим, анамы да чакъыргъан эдим. Биле эдим, что халкъ къайтмай къаллыкъды, потому алайгъа уже джол алайгъа ачылгъанды. Ачылгъанды. Автономиясы боллугъун да биле эдим. Энди, алай а, асыры бек тансыкъ болгъандан, 13 джылны тургъанма мен алай. Ол къумлада, суусуз джерледе, исси джерледе. Мен бери келгенден сора асыры тансыкъдан Плухориден Рудникге джюрюсем, кабинасына олтурмай машинаны, кузовуна олтуруб бара эдим. Не ючюн десем, къараб тансыгъым ала болады. Джерге, джуртха, джерге, таугъа. Ол сагъатда джазгъанма да бир назму бар, бир назму окъуюм. Сюйюнчланы Азамат кеси джашагъан юйю бла бирге китабларын да, чыгъармаларын да миллетине, ёсюб келген джаш тёлюге саугъа этиб кетгенди. Бюгюн Сюйюнчланы Азаматха 100 джыл толгъаны бла келген адамла аны эсге тюшюре хапар айтдыла. Хар миллетни да белгили адамлары, ол адамла болуб къалмай, белгилелле ёмюрлени теренинден миллетлени ичинде ол миллетни сыйын кёлтюрген, аны бетин чыгъаргъан. Аллай адамланы бирине, сёзсюз да, Сюйюнчлени Азамат алимни джашы саналады. Биз барыбыз да ёхтемленебиз, къууанабыз бизни шахарыбызда, бизни миллетибизде аллай адам болгъанына. Артыкъсыз да бир Къарачай-Черкес кърал университетни ичинде кёб джылланы алим да болуб, бизге учитель да болуб ишлегенди, устазлыкъ этиб, Азамат Алимович. Аны этген ишлери, аны къойгъан сёзю бизни университетде да, бизни миллетде да, бизни республикада да ёмюрлеге къаллыкъ деб анга ышанабыз. Бизни бюгюннгю борчубуз аны джарыкъ кёлюбюзде, аны джарыкъ тюрсюнюн, аны ол чакъыргъан сёзлени игиликге, ашхылыкъгъа, аланы эсибизде сакълаб, ёсюб келген джаш тёлюню ол айтхан затлагъа тыйыншлы болурча алай ёсдюрюрге да, алай этерге кюрешебиз. Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Къууанч бла башлайыкъ Азамат Алимовични ма бу ачыкъ кюнлерин. Сау болугъуз. Къарачай районуну «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организациясыны тамадасы Къочхарланы Джашарбек Азаматны чыгъармаларын, джырларын бек сюйгенин, аны бла хар къуру да тюбешиб тургъанын айтды. Бюгюн миллетни аллында Азамат бла тюшген талай суратны да эмда библиотекагъа джаратырсыз деб, ачха болушлукъ этди. Азаматны миллетге этген ашхы ишлери унутуллукъ тюлдю, деди. Аллах джандетли этсин Азаматны да. Керти онглу адамларыбызны бири эди миллетибизни. Къалай этейик? Джашау алайды. Алай болса да, унутуллукъ тюлдю Азамат, ёмюрледе сакъланныкъды аны аты, аны этген заты бла, иши бла. Аллах джандетли этсин. Быйыл Сюйюнчланы Азаматха 100 джыл толгъаны бла юбилей джылын белгилей окъуу заведениялада, школлада эсге тюшюрюуле, ишле баргъанлай турлукъдула. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Не пропустите в Минеральных Водах сельскохозяйственная выставка «Агрокавказ». Огромный выбор техники, СЗР, семян и удобрений и продукции для животноводов. 350 участников обновлённого агрорынка. С 1 по 3 февраля в выставочном комплексе «Минводы Экспо». Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. «Оконный комбинат». 8 938 333 90 00. Новогодняя акция продолжается. Дарим 20 тысяч рублей на покупку шубы. «Вятские меха». Троллейбусная остановка «На кругу», город Черкесск. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулусу басланиякъ. Абаза район акыт Курпнила адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России «Карачаево-Черкесия» на частоту в своих населённых пунктах. Черкес шахарда Къарачай-Черкесияны басма юйюню кенг залында бу ишледе уруннганланы, журналистлени басманы байрам кюню бла алгъышладыла, махтау грамотала бла саугъала бердиле. Тарихге къарай айтсакъ, Россияда басманы байрам кюнюн 1703 джыл Пётр Биринчи белгилегенди. Ол джыл «Ведомости» деген газетни биринчи номери чыкъгъанды. Айтылгъан затны барысы да джазылгъаны себепли радио, телевидение да ары киреди. Черкес шахарда республиканы басма юйюню залында журналистле бла джазыучуланы джыйылыуу болуп, анда республиканы правительствосуну басма бла миллет ишлерини министерствосу, джамагъат политика къуллукъчула, алгъышладыла. Эмда талай адамгъа Къарачай-Черкесияны 100 джыллыгъына аталгъан медаль бла саугъаладыла. Махтау грамотала бердиле. Аланы арасында «Къарачай» газетни корреспонденти, журналистика ишде 50 джылны ишлеб, бютеу джашауун ашырыб баргъан Къобанланы Махмутну министерствону махтау грамотасы бла саугъаладыла. Биз да анга саулукъ-эсенлик теджейбиз. «Къарачай» газетни бетлери тюрленнгенди. Кюнден кюннге окъуучуларыны саны да кёб бола барады. Тил байлыгъыбызны, культурабызны кёлтюрюуде журналистле кёб иш этедиле. Басманы байрам кюню бла биз да алгъышлайбыз. Быллай ишде уруннганланы барысына да кеслерине саулукъ-эсенлик теджейбиз. Ишлеринде да уллу джетишимле джетсинле дейбиз. Топчаланы Ахмат, Малходжа Валих, «Джангылыкъла». Къыралыбызда Джазыучуланы союзуну бизни регионда бёлюмюне Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени, талай китабны автору, джамагъат-политика ишлеге тири къошулгъан Хубийланы Хызырны джашы Исламны тамадагъа айырдыла. Андан бу сюжетибизде хапар айтабыз. Талай джыл бола эди Къарачай-Черкесияны Джазыучуларыны союзуна башчы айырылмай тургъанлы. Аны бла бирге иши да джарсыб тургъанды. Бу кюнледе уа республиканы библиотекасыны кенг залында бютеу Къарачай-Черкес Республиканы ичинде джазыучула, поэтле, миллетни белгили адамлары джыйылыб, джууаблы къуллукълада ишлеб, атын махтау бла айтдырыб тургъан джазыучу джаш, Хубийланы Хызырны джашы Исламны бирден къол кёлтюрюб, разылыкъларын билдире, Къарачай-Черкесияны Джазыучуларыны союзуна тамадагъа айырдыла. Хубийланы Хызырны джашы Ислам республиканы басма бла миллет ишлерини министрини заместители болуб ишлеб, атын махтау бла айтдырыб турады. Аны юсюнден айтады бизни белгили къызыбыз, Къарачай-Черкесияны халкъ поэти Мамчуланы Дина. Джылны аллында Къарачай-Черкес Республиканы джазыучуларыны уллу джыйылыуу болду. Анда Ресей Федерацияны Джазыучуларыны союзуну джергили бёлюмю къуралды. Анга тамадагъа да Къарачай-Черкес Республиканы халкъ джазыучусу, кёб китабны автору, фахмулу джаш, Хубийланы Хызырны джашы Ислам сайланды. Бизни джыйылыуубузгъа Ресей Федерацияны джазыучуларыны правлениясыны тамадасы Иванов Николай Фёдорович да видеосвязь бла къошулду. Джазыучуланы алларында тургъан джууаблы ишлени хакъындан айтды. Бизни джыйылыу бардыргъаныбызгъа разы болгъанын билдирди. Тамадабызгъа Хубий улу сайланнганы бла да алгъышлады. Хубий улу бюгюннге дери оюлуб тургъан союзну ишин аллына бардырыр деб уллу ышанмакълыкъ барды. Ол кеси да бюгюнлюкде уллу кърал джумушну баджарады. Миллет ишлени, кёбчюлюк коммуникацияла бла басманы министрини биринчи орунбасарыды. Бу джумуш анга джамагъат джумушча бериледи. Джигит джаш, тири джаш, билимли джаш, болумлу джаш, джазыучуланы бирикдирир, аллыбызда тургъан талай кёб тюрлю джумушну этер деб ышанабыз. Аны бла бирге бюгюнлюкде кертиси бла да миллет тиллеге уллу къоркъуу барды. Джазыучула китабла джазмасала, редакцияла газетле чыгъармасала, ёсюб келген тёлюле бир тилни да билаллыкъ тюлдюле. Ол себебден барыбыз да биригиб, бир джумушну тыйыншлы этерге керекбиз. Барыбызны да борчубуз миллет тилибизни сакълауду, аны айнытыуду, аны ёсюб келген тёлюлеге бериудю эмда аманат этиудю. Мен кесими атымдан эмда къарачай джазыучуланы атларындан барындан да Хубийланы Исламны алгъышлайма, анга уллу ышанмакълыкъ танытханды кёб миллетли джазыучуланы организациясы. Ол себебден Хубийланы Исламгъа ишинде уллу джетишимле теджейме, Аллах анга саулукъ берсин, тутхан ишинден къууандырсын. Биз да алгъышлайбыз Хубийланы Исламны бу джууаплы ишни кесине алгъаныла. Саулукъ, эсенлик, ишинде да уллу джетишимле теджейбиз. Чотчаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Гитче Къарачай районну Первомайское элинде кёп адам ашыгъып сакълагъан джарыкълыкъ юйню мекямын битдирдиле. Элчиле эмда эл башчы бла тюбеп, Халкечланы Зумрат ушакъ этгенди. Гитче Къарачай районну Первомайское элинде 6000-ден аслам адам джашайды. Аллай уллу элде уа джарыкълыкъ юй болмай, элчиле джарыкълыкъ ишге къошулургъа не школгъа, не да хоншу элге джюрюй эдиле. Эртдеден бери быллай затыбыз болмайын тургъанбыз. Бир заманда кинотеатр бар эди, керти кючлю кинотеатргъа да санала эди ол сагъатда, районный кинотеатр болуп, ол сагъатда башха элледе джукъ болмагъан заманда бизде болуп тургъанды. Сора энди арт джыллада ол да уже аварийный болуп, тозурап аман болгъанда, тюзюн айтыргъа, последний бир 30 джыл бола болур, быллай затыбыз болмай эди. Иги, джангыз бу территориябызда, элде бир талай учебный заведение болгъаны себепли, аланы немелери бла энди этейик керекли затыбызны, но джукъ этерик болсакъ, аланы залларына барайыкъ. Энди, алхамдулиллях, Аллахха шукур, ма, неме, кесибизни немебиз боллукъду. Былайны подрядчиги Боташланы Умар айтханнга кёре, энди джарыкълыкъ юйню мекямы адамлагъа хайырланыргъа кёп турмай берилликди. Былтыр октябрда башладыкъ. Бир джыл бла эки айгъа ишледик муну. 350 адамгъады бу зал. Сора энтда эки зал шахмат барды, сабийлеге шахмат юретирге. Раздевалкасы, директорну кабинети. Бу къралны немесиди, «Единая Россияны» программасы бла. Сельский территориялагъа освоение, аллай территория, немеди, аллай программа бла. Федеральный ачха да болду, республиканский да болду. Элде джокъ эди бу, былай керек болуп тура эди бу элге. Миллет проект бла ишленнген бу джарыкълыкъ юйню мекямына 350 адам олтурурча эшиндикле салыннгандыла. Бу джарыкълыкъ юй заманны излемине кёре неси да тап джарашдырылгъанды. Элчиле бу мекямны ишленирин эртдеден сакълагъандыла. Энди ала бир джерге джыйылып, заманларын зауукълу ашырырыкъдыла. Мен бу элге в 57-м году 5 джыл болуп келгенем, Къазахстандан бери кёчген сагъатда. Андан сора ма андан бери мында джашайма. Первомайскийде. Къарт атамы юйюне келип, алайда тургъанбыз. А ишлегеним а, школну бошап, окъуп, андан сора ма былайда колледжде ишлеп тургъанма. Къатыбыздагъы. Сора 2-3 джыл болад мен ишни къойгъанлы. Ма быллай джарыкълыкъ юйню мекямы ишленнгенине къууанамысыз? Бир да бек къууанабыз. Бизни элге да керек эди аллай бир зат. Къалгъан эллеге къарап, кёзюбюз къарап, неме этип тура эдик да, ишленнгенине бир да бек къууандыкъ. Даже сабийлеге деричи къууандыла. Неме этип, неме этелле да, къарайбыз да, хар этилгенине къууанабыз. Кесибизге бир зат этилгенча, аллай бир кёрюнюп кёзюбюзге. Шукур Аллахха. Неге керек джарыкълыкъ юй, сиз ангылагъаннга кёре? Ма сабийлеге, хоть алайгъа джыйылсала, былай бир, къайдам, бир неме этип, бир джерге джыйылып, ойнап, кюлюп, бир-бирине тюбеп, неме этип, мюйюш-мюйюшде неме эте айланмай, зат да, кесигиз билесиз, немени къыйын болгъанын, джашауну. Сора сабийлеге аллай бир зат болуп, былай джыйып, къайдам, джыйылып, неме этмеселе, аманнгамы къошулалла, игигеми къошулалла. Аллай бир зат болса уа, уже ол общий немеге джыйылсала, сабийле бары да, немелери да бир тюрлю болупду. Къайдам, воспитаниялары да, былай немеге къарагъанлары да, джашаугъа къарагъанлары да. Всё равно сабийлеге ол бир да игиди. Биз сабий сагъатда ол эски неме бар эди да, биз алайгъа киногъа келиучен эдик, элни къыйырындан. А бусагъатда аллай неме да болмай, Учкекеннге салып да баралмайла. Ары барып келгенде сабийлеге проблема болады. А былайда кесибизде элде болса уа, бек да аламат. Быллай зат керекди деп, район бла бирге тамадагъа обратиться этген эдик. Глава республики Рашид Борисович Темрезов керти поддержать этген эди. Немеди, бек керекли затды, уллу эллени бири, сора быллай затсыз тургъандан эсе деп, керти ол поручение да берип, андан сора къымылдагъан да этди, ишибиз да аллына барды. Парламентни депутатлары болушлукъ да этген, кесибизни землягыбыз Гочияев Адам Хамзатович, бюджетный комитетни тамадасы, от начала до конца, айтама да, бек уллу къайгъысын джюрютюб, болушлукъ да этди. Алайда да, айтама да, аны биргесине болгъан депутатладан да бир талай адам болушлукъ этген эле. Нацпроект бла этилгенди, айтама да, именно поручение главы республики болуб, аны бла. Былайда сабийле эшикде айланмай, заманларын ашхы, хайырлы ётдюрюрча кёб тюрлю кружокла боллукъдула, эмда шахмат столла да бардыла. Джаш адамланы заманлары быллай джерде ётсе, эшикде бошуна айланыргъа заманлары аз къалыр. Ол заманда уа аманлыкъгъа да къатышмазла. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, Гитче Къарачай райондан джангылыкъла. Къарачай-Черкесияны биринчилигине аталыб, армспортдан джаш адамланы арасында Сары-Тюз элде эришиуле болдула. Анда Халкечланы Зумрат да болгъанды. Сары-Тюз элни спорт школунда джаш адамланы арасында Къарачай-Черкесияны биринчилигине аталыб армспортдан эришиуле болдула. Бери район аралыкълада, элледе, спорт школлада къол тутушдан юреннген, акъылбалыкъ болмагъан джаш сабийлени арасында кючлерин, къарыуларын сынаргъа 100-ден аслам джашла келген эдиле. Быллай армспортдан арт кёзюуде пандемия ауруу болгъаны себебли талай джылны болмай тургъаны кёб адамны джыйгъанды. 14 джылдан башлаб 21 джылгъа дери джаш адамла эришиулеге къошулгъандыла. Республиканы биринчилигине аталыб баргъан быллай эришиуледе хорлагъанла Россияда эришиулеге къошуллукъдула, дейди Къарачай-Черкесияда армспортдан федерацияны президенти, Россияны махтаулу тренери Ёзденлени Умар. Машалла, бюгюн кюнде бек аламат джыйгъанла, 105 спортсмен джыйылгъанды къол тутушдан. Аланы да бек кючлю джашла, неме этелле, тулпарларыбыз, судья этелле. Бек Къарачай ма Сары-Тюз элде барады, неме, клубларында бек залимди нелери да, организациялары, башлары да, Эркенлени Барадин бардырады джумушну. Сау болсун. Аллах саулукъ берсин. Министерствобузгъа да болушуп, неме, тургъанларына Аллах разы болсун. Мынау хорлагъанла орта шахаргъа, неме, чемпионат Россиягъа барлыкъдыла. Ол биринчи орунну алгъанла. Аллах айтса, джыйылып, команда болуп, ма былайда орта айырыла турады, ким хорларгъа. Ала хорласала, биринчилери, Аллах айтса, орта шахаргъа, Россиягъа барлыкъдыла. Джашла эки столда къол тутушдан эришедиле. Аланы къатларына тренерле сюелип, тюз тёрелик этедиле. Былайда къуру къарыу бла кючден сора да акъыл да, амал да керек болады. Энди бюгюнлюкде бу къол тутушну джыгъышны этген немебизде бек кючлю джашчыкъла барла, кюрешгенле, барлыкъ джерибизде чемпионат России, первенство Россииге барлыкъбыз да. Анда орунла алып, уллу шахарыбызда районубузну, элибизни, республикабызны атын айтдырып, орунлагъа аллыкъ сабийле барла деп кесими акъылым алайды. Ну, барып келип, кёрюп, кёргюзтсек, уже андан сора уже былай деп сёлешилчады. Иги кюрешген джашчыкъла, немеле бардыла. Джаш адамла, кичикле, былай сабийлеге къарасагъыз да, кёргюзтсегиз да, немеге салсагъыз да, былай кёзчюклери джанып, немечиклери да барла, баргъан заманда, айтханыбызча, кёргюзтюп, алгъа болуп, орунла алып кёргюзтюрча, Аллах буюрсун бизге барыбызгъа да. Атын айтдырырча. Биринчи, первое место. Хазырланнганма, тренировкала джюрюгенме, къайдам. Бир кюнню къоймай джюрюрге кюрешгенме. Техника, къайдам, желание болады. Опыт. Къайдам, игиди. Эришиуледе командаланы арасында биринчи оруннга Къарачай шахарныкъыла чыкъдыла. Экинчи оруннга Гитче Къарачай районну командасы ие болду. Ючюнчюге да Къарачай-Черкесияны тюрлю-тюрлю спорт бла кюрешген спорт школуну командасы чыкъды. Аланы саугъалап, алгъышлагъан да этдиле. Халкечлени Зумрат, Лепшокъланы Алихан, Ашикбоков Мухаммед, джангылыкъла. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къышхы сууукъла кеслерине орун алгъандыла. Кюн ачыкъ болса да, орта тергеу бла республикада кюндюз 4-5 градус джылы, кечесинде уа 3-4 градус сууукъ боллукъду. Тау районлада кёк ачыкъды. Кюндюз 5-6 градус сууукъ, кече да 8-9 градус сууукъ болады. Черкесск шахарда бюгюн тамблада кюн джылыды. Кюндюз 4-5 градус джылы, кече уа 1-2 градус сууукъ боллукъду. МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла.